Nilip MAC constituency keparlo mate Chokihola block a-inglong ahavar kedo arat atum aphan se kachelang ahem kepanongpi Primary Health Center ahem kimtan amat arnivang ta ahem ingkirkling. Koilamati pen kahelo kilometer 20 sose inglong ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council pen kepanongpi pen se kachelang ahem tebok het donangji pu mathaponsi Phangcherop Karenga arong along Phangcherop Sub Center pu ahem kedamtang penang an aningkan pen kimponsi patanglo. Bonseta ahem kimtan amat se kachelang ahem pu amen anchotlo. Athe chiklo ejon pen malomso bak inut bak a-nurse vangpo, ghonta isi bak dopo, chedam thujuipo. Mo komantu lone puthot chevang thupo, lason loksi ahem kimdet pen nonke arta ta penang an hem kedo ahem asarnung ta keban thulo lapen kevak thupo. Haladak tebok terai atum ke se kachelang avarsai tebok het dolo pusi ning chepathe pon rintilo. Sitame kopi koson pen lone pini arni anta doctor kave, nurse kave pulote sub center mate se kachelang ahem puta kehok hedetsi keme. Athe nonke ahem ke se kachelang ahem pu toktan. Bonseta komane jongsi keso pulote kachelang dam nangke ha thoi mate Chokihola, Golaghat, Dimapur, Diphu, Guwahati lapen along kaprek kaprek along an dam nangkok titi. Rong along se kachelang ahem dokok aphi ehem adung along chibikoksi kahelo an se kachelang dam nang pulote isi therak meme alam kalima pusi rong arat atum pen karjupon. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahin pen kopine eson bak asai dengpon thek asonte rong asor atum aning kangsam lapen ning arongpikji pusi hadak adung arei kedo Rengma akhei lapen Karbi akhei atum ta CEM aphan choningripon. Nilip pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.